Cada vez que tú aprietas los dientes, tú tiendes a hacer en tu rostro bigote chino, se pronuncian más arrugas, deformas tu óvalo. Entonces, cada vez que tienes ese dolor de bruxismo, vamos a sacar las contracturas que tú tienes. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a abrir la boca y de esta manera, agarramos el músculo, cerramos y llevamos hasta acá. Este ejercicio te va a ir quitando las contracturas que tú mismo haces o misma hace cada vez que aprietas los dientes, porque eso es el bruxismo. El bruxismo hace que pierdas hasta tu postura corporal. Entonces, con este ejercicio vamos a ir sanando, eliminando todas esas contracturas que tiene, que hasta incluso provoca dolores de cabeza. El otro ejercicio es, vamos a doblar la lengua, colocarlo detrás de estos dos dientes, cerramos la boca, quiero que practiques estos dos ejercicios 15 veces cada uno, 15 repeticiones, ¿ok? Tú puedes hacerlo 2 o 3 veces al día y tú vas a ir viendo, no solamente vas a ir aliviando el bruxismo, sino que lo vas sanando. Espero que lo practiques y vivas la experiencia con estos ejercicios que son excelentes.